Ma lasen siia tähä. Me lasin mööda lihtsalt. Vastama on suure vasarite jalaga. See on labid. Mind tuleb hakkab kohe raudse midagi ütlema. No mida sa elad? Mis sa ostsid, kui nüüd piima sai ja leibe ja sepikut? Ei, ta ostis kala mula. Mis teed nüüd? Meemo vahetas ala. Läks keppe heitada üle. Palju teitis? 45 meetrit. Vähe, jah. Ei, aga ta on teisel kohal, ta oli viienda vooru ja ta on teisel kohal. Marli, mis teed seal?